بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай мел лелориг. Вай тӀаьххьара дийцина долу къамел ю ахь, Якъуб-пайхамар вуьйцучу хенахь, и жуьгтий бахка а баьхкина, иудейш, яхӀудаш бахка а баьхкина, Якъуб-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу хаттарш дуьйцуш. Цу тӀехь делара-кх вай чекх. Цхьа риваят йийцира вай, шолгӀа риваят ю иза, цуьнах тера йолу дела, кхин повторять дийр яц. Делахь хӀокху хьадисехь вайна болуш болу пайда хӀун бу аьлча, и яхӀудашийн церан хьал, уьш муха хилла, церан тӀабиӀат, церан природа олу-кх вай гӀазкхаша, церан характер ала мегар ду. Бакъо езаш нах хилла бац-кх уьш, или хӀинца а бац уьш. И шайн харцо тӀехула яккха, и харцо толо хуу дийр долуш нах бу уьш, царна башхалла яц, и хӀума нийса далахь а, нийса дацахь а. ХӀунда аьлча хӀокху церан и харцо вайна муха гучуйолуш ю, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, йина чӀагӀо ма елий цара, нагахь санна ахь жоьпашна, вернее, хаттаршна жоьпаш лахь, шаьш тӀаьхьадозур ду хьуна аьлла. Хаттаршна жоьпаш делла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь шайн дош кхочуш ца дира цара. Кхочуш ца дар бахьана хӀун дара церан? ХӀун аьлла юхабевлира уьш? Жабраил-малик муьлхарг ду аьллачу хенахь, малик муьлхарг ду тӀетухуш дерг? Жабраил-малик ду аьлча, Жибрил ду аьлча, и шайн мостагӀа ду аьлла. Цара Микаил ду аьллехьара, иза эр дара цара. Шайн бехказло лохуш бу уьш, Жибрилна ала хӀума долуш бац уьш. Цара хӀуъа маликан цӀе яьккхинехьара, иза эр долуш бара уьш. ХӀунда аьлча царна, церан Ӏалашо, иза АллахӀ Дала бохург ца дар ю-кх церан Ӏалашо. Кхин хӀокху хьадисехь вайна гучуделларг хӀун дара, цхьадолу Якъубан дийцарера, цуьнан цхьа шен личный хӀуманаш дуй, я муьлхарг хьарам йина хиллера. Иза гучуделла вайн Къуръан тӀе хьахийна доцуш долу хьадисехь хьахийна ду иза. لماذا حرم إسرائيل لحوم الإبل боху. Исраилас, Якъуб-пайхамар ву хӀокху вуьйцург, эмкалан жижиг шена даа хьарам хӀунда динера цо? Хаттар ду. ХӀунда аьлча аятехь муха ду вай: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه аьлла. Массо а яам хьанал яра-кх боху бану Исраилшна, еврейшна. Иза Якъубан кӀентий бу-кх уьш. Цаьргара хьабевлларш бу-кх уьш. إلا ما حرم إسرائيل аьлла хӀокху. Исраил Якъуб ву хӀокху вуьйцург. Иза Якъубо ша шена хьарам дина доцург аьлла, على نفسه. من قبل أن تنزل التوراة, Таврат доссале хьалха. Таврат доссале хьалха ду иза. يعقوب هو إسرائيل عليه السلام وأولاده وذريته هم بنو إسرائيل. Якъубан тӀаьхьа богӀуш берш, цуьнан кӀентарш, цуьнах хьабевлларш бану Исраилаш, царах олуш ду иза. وكان إسرائيل قبل إنزال التوراة لأن الله أنزل التوراة على نبيه موسى. Таврат хьаьнга доьссина ду? Муса-пайхамаре доьссина ду, Ӏалайхиссалам. Царна юкъахь, Якъубна, Муса юкъахь дукха хан ю. ХӀокху хьадисехь вайна билгалдаьлла гучудоккхуш дерг хӀун ду вайна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а яам хьанал йолуш, и ши яам хьарам йина хиллера аьлла. Хьарам муха йийр ю пайхамаро яам? Вопрос, хаттар ду. Пайхамар ву иза, шарӀ дан йиш ерг АллахӀ бен вуй, субхьанаху ва таӀала. ХӀума узаконить дан. Ишик, ша-шена хьарам ю аьлла, АллахӀ Дала хьанал ю бохуш, ша-шена хьарам ю муха эр ду? ТашриӀан аьлла дац цо иза. То есть, иза закон ду аьлла дина дац цо иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала узаконить дина ду иза. Цо муха дина иза? Ша цомгуш хилла хилла ву иза. И цомгуш хиллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша хӀокху цамгарх товахь, такъаррубан илаллахӀ, АллахӀ Далла герга воьдуш, АллахӀ Далла герга воьдуш, уггар шена дукха езаш йолу хӀума Ӏадъюьтур ю-кх ша аьлла-кх цо, уггар дукха езаш йолу. Уггар дукха езаш ерг хӀун хилла цуьнан? Эмкал йижарг хилла, эмкал шура хилла. Иза ша йина йолу чӀагӀо кхочушъеш дина хӀума ду цо иза, ташриӀ ю аьлла дина дац цо иза. Цундела АллахӀ Дала массо а хьанал яра яа, Исраило хьарам йина йоцург ша шена аьлла. То есть цо назар дина, чӀагӀо йина, обет елла цо цунах, и кхочушйина цо иза. Цул тӀаьхьа иза Бану Исраилшна, цунах тӀаккхийна ю ташриӀ. ТӀаккха хӀокху аят царна, хӀокху хьалха догӀуш долу аят, хӀун аят ду аьлча, хьажал, «Лан таналул бирра», аьлла-кх АллахӀ Дала, шу дикане кхочур ма дац шуна. «Хьатта тунфикъу мимма тухьиббун», аьлла. Шайна уггар дукха дезаш долу хӀума аша сагӀина даллалц, и дӀадаллалц аьлла. АллахӀ Дала герга воьду боху шена дукха, масалан, суна хӀара коч дукха еза. Масал далош ву со. ХӀара йоцург ю сан. Делахь хӀара сан уьццул дукха езаш аз хьаяьккхина, масалан, адамийн дӀаелли кхара. Адамийн йоккхар йолу дера бан ас. Адамийн дӀаелли кхара сан. ТӀаккха ас дийриг дика ду. Сайна езаш дӀаелли ас иза. ТӀаккха, аята, «Лан таналул бирра хьатта тунфикъу мимма тухьиббун, ва ма тунфикъу мин шайъин фа инна Аллаха бихи Ӏалим». Муьлхха а елла йолу хӀума АллахӀ Дела субхьанаху хууш ву иза, АллахӀ Дала довза иза. Цул тӀаьхьа далийна ду-кх: «Куллу тӀаами кана хьиллан ли бани Исраила», аьлла. Массо а яа хьанал яра, «илла ма хьаррама Исраилу Ӏала нафсихи». Исраило ша шена хьарам йина йоцург. То есть Якъуб-пайхамаро иза. ТӀаккха Якъуб-пайхамаро шена хьарам йинарг хӀун яра? Эмкал жижиг, эмкал шура яра, такъаррубан илаллахӀ, АллахӀ Далла герга воьдуш. Шена и дукха езаш хьаьйтина-кх цо иза. Цундела мунасаба ю байна аятайни, шина аят юьйцуш йолу юкъаметтиг шен-шен меттехь вай къиссате хьаьжча хаьа вайна иза. Вуьшта хӀокху иштта хӀунда далийна аьлла хуур дацара вайна и до. Сабабун нузул еш ма хиъий вайна иза. И сабабун нузул еш хиъна вайна иза. Дийцар. Якъуб хӀува аль-фаръу ас-сани ли нубуввати ИбрахӀим. Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза шолгӀа га ду. ШолгӀа га ду бохург ду, ИбрахӀим-пайхамар тӀера хьалавоьлуш йолу пайхамарш буй, ши га муьлхарг ду? ИсмаӀили, Исхьакъи. Ну, иза Бану Исраил ши га Якъуб тӀера хьадолуш ду. Исхьакъ цуьнан да валахь. Амма ИсмаӀили тӀаьхьенах верг мила ву? Мухьаммад-пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И бен ван вац, иза уггар гӀолехь ву. Бисина ша берриге Исхьакъана тӀаьхьенах бу. تبين آيات القرآن أن إبراهيم عليه السلام هو أبو الأنبياء. ИбрахӀим-пайхамар Абул Анбия ма ву, массо а пайхамаршна да лоруш ву-кх иза. Абул Анбия олу цунах. ТӀаккха улул Ӏазм цу юкъара ву иза, до вийцина волу кхин а сильный духом олуш берш буй. وأبو هذه الأمة وأن شجرة النبوة منه. И пайхамаршна дитта цуьнгара хьадолуш ду иза. وأن الأنبياء المذكورين بعده في القرآن والمبعوثين بعد زمانه هم من نسله وذريته. Пайхамар Къуръан тӀехь бийцина болу, цул тӀаьхьа богӀуш болу пайхамарш ша берриге ИбрахӀим-пайхамар тӀаьхьенах бу-кх уьш. ТӀаккха ИбрахӀиман тӀаьхьенах ву аьлла хьакъ дерг мила ву элира вай? Цуьнца ийман диллинарг ву. ТӀаккха вай яхӀудаший, насараш шаьш хьакъ ду-кх иза ИбрахӀим-пайхамар аларх терра, Якъубана аьлла цара иза. Делахь Якъубана я ИбрахӀимана хьакъ дерг, уьш цаьрца ийман диллина, церан шарӀ хьа а эцна, цунна тӀаьхьа а безна, цара бохург динарш бен бац, царна дуьхьал бевлларш бац. وبهذا السياق ورد اسم إسرائيل يعقوب المرة الثانية في القرآن، وذلك في قوله تعالى: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم. أولئك الذين боху, уьш бу уьш, أنعم الله عليهم, АллахӀ Дала шайна ниӀмат делларш бу уьш, дуккха ниӀматаш делла царна, من النبيين, пайхамаршах болуш бу. من ذرية آدم, Адам-пайхамар тӀаьхьенах бу уьш, وممن حملنا مع نوح, Нухь-пайхамар, до хӀорд, ХӀордкема дара иза. ХӀордкеман тӀе АллахӀ Дала кӀелхьарбаьхначу хенахь, цуьнан зуррия, Нохь-пайхамаран бакъехь, АллахӀ Дала ларйина ма яй, цунах хьабевлла ма бай, шолгӀа далош ву-кх вай Нохь-пайхамар. «ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل», аьлла кхидӀа. Ала Ӏатф йина хӀокху. ИбрахӀим-пайхамар тӀаьхьенах, цуьнан зурриятах, зуррия тӀаьхье ю, «وإسرائيل», Исраилах, то есть иза Якъуб-пайхамар хӀокху вуьйцуш верг. «وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا». СубхьаналлахӀ. ХӀокху Дала хьахийра маца пайхамар ву хӀокху аятехь? Маца пайхамар хьахийра вай? Адамий, Нухьий, ИбрахӀимий, Исраилий. وذكر نوح عليه السلام، وذكر آدم عليه السلام باعتباره أبا البشر. Адам-пайхамар хьахийна, массо а адамийн да волу дела иза. Нухь-пайхамар хьахийна, шолгӀа да волу дела иза массеран. وذكر إبراهيم عليه السلام لأن النبوة انتهت إليه، وشجرة النبوة استقرت عنده، فهو أبو الأنبياء. ИбрахӀим-пайхамар муха хьахийна боху цо, شجرة النبوة, иза пайхамаршийн дитта цуьнан тӀехь сецна долу дела. Цуьнан тӀехь сецна долу дела. Цуьнан хьабевлла болу дела ша берриге пайхамарш. Цуьнга кхаччалц ду, Нухь-пайхамар тӀера, цуьнга кхаччалц ца сецна, я цуьнан тӀера хьаболабелла уьш. Юха кхечу цӀийнах цхьа а пайхамар хилла вац, ИбрахӀим-пайхамар зӀийнах бен. И ду цига аьлла уьш дерг. الفرع الثاني, шолгӀа фарӀ хӀун яра, хьалхара фарӀ Исраил. Ша и дар вара, и вара вай. الفرع الثاني، وقد تفرع من شجرة النبوة فرعان боху. ИбрахӀим-пайхамар диттах ши га даьлла вайна, ши га. Ши га муьлхарш ду? الفرع الإسماعيلي, иза Исмаил ву. المتمثل في إسماعيل بن إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وهذا الفرع ختم بخاتم الأنبياء والمرسلين. Иза вай пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а пайхамаршна могӀара тухуш, МухьаммадPайхамар ваийтарца дӀадаьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам. والفرع الإسرائيلي, иза Якъуб-пайхамар ву, хӀокху вуьйцуш верг. المتمثل بإسرائيل боху, Якъуб ву иза, حفيد إبراهيم, ИбрахӀим-пайхамаран мила ву иза? Хьафид, кӀентан кӀант. КӀентан кӀант ву иза. ولهذا الاعتبار، والله أعلم، ورد ذكر إسرائيل معطوفا على إبراهيم عليه السلام. И иштта долу дела деана-кх иза боху, Исраил ИбрахӀим-пайхамар вуьйцучу хенахь цуьнан Ӏатф еш, цуьнах хӀоьттина, соединительный союз ялош цу юкъе. ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل аьлла. فالله وهب لإبراهيم كلا من إسحاق ويعقوب. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ИбрахӀим-пайхамарна Исхьакъ, цул тӀаьхьа Якъуб велла вай дийцара иза. وكان ذلك بعد أن هاجر إلى الله وغادر العراق إلى الأرض المقدسة. Мича хенахь хиллера иза? Иракера дӀа а вахана, Палестине ваханчу хенахь хилла ду-кх иза. Саффат сурат тӀехь ду-кх и дийцар дуьйцуш. ТӀаккха цо шен кӀант вехча, шена кӀант веллера аьлла, Исмаил ву цигахь вуьйцург. Ва я Исхьакъ цул тӀаьхьа вер ву, оцу меттехь хилла ду цуьнан иза ша дерриге. أنبياء الفرع الإسرائيلي، وقد جعل الله النبوة والكتاب في ذرية إبراهيم وحفيده يعقوب عليهما الصلاة والسلام. والراجح أن ضمير التثنية في قوله في ذريتهما، аьлла, Къуръан тӀехь, аят тӀехь, في ذريتهما, цаьршинна тӀаьхьенах аьлча, цигахь лууш верг Якъубий, аьлча ИбрахӀимий Якъубий хилар раджихь ду боху цо. لقد استمرت النبوة في الفرع الإسرائيلي عدة قرون، حيث بعث الله أنبياء عديدين إلى بني إسرائيل. Дуккха шерашкахь и дӀадахана цаьргахь долуш долу пайхамаралла. Церан тӀаьхьенах баьхкина бу ша берриге пайхамарша, Бану Исраилшна бохуш берш. Даже Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху. Ӏийса пайхамар да волуш дуьнен чу ваьлла вац, делахь шен ненан цӀарца вай аьлча, иза церан тӀаьхьенах бу уьш. ختم النبوة بالفرع الإسماعيلي. Делахь и массо а пайхамаршна могӀара тоьхнарг ИсмаӀили га дуй, и ду. Иза вай Мухьаммад пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза билгалдели вайн. بداية تاريخ بني إسرائيل من يعقوب. ТӀаккха и Бану Исраилшин тарих, терахь, церан истори, мичара йолуш ю? Якъубан тӀера хьайолуш ю церан истори боху цо. عرفنا أن إسرائيل هو يعقوب عليه الصلاة والسلام. Вай дийца ма дийцара вайна, хаа ма хиара, Якъуб иза Исраил хилар. Ай, шолгӀа цӀе ю цуьнан Исраил. وقد أخبرنا الله في القرآن أنه كان لإسرائيل 12 ولدا ذكرا. Цуьнан маца кӀант хилла? 12 кӀант хилла цуьнан. 12 кӀант Юсуф-пайхамарца. Юсуф-пайхамаран цӀе хаьа вайна. Вукхеран цхьанний цӀе йийцина яц вайна. Делахь исраилияташкахь карамйийр ю вайна. Масалан, цуьнан жимах верг, цуьнан шен роднойнаг Биньямин хилла аьлла, вукхеран кхин цӀераш хилла, хӀоранна разный цӀераш ю-кх цигахь исраилияташкахь еана. Вай харц ю ала йиш йоцуш, я бакъ ю ала йиш йоцуш ю-кх уьш. وهم المذكورون في سورة يوسف في قصة يوسف عليه السلام. Иза вай цу тӀекхаьчча дуьйцур ду, иншааллахӀ. وينتسب بنو إسرائيل السابقون إلى جدهم إسرائيل عليه السلام، وهذا انتساب صحيح لمن ثبت أصله ونسبه به. То есть, цуьнан тӀаьхье хьанна тӀе йогӀуш ю иза? Якъуб-пайхамар, 12 цуьнан кӀантера хьаяьлла баьлла бу уьш, Якъуб-пайхамар церан да ву, цигара дӀайоллуш ю-кх церан истори, боху цо. أما يهود هذا الزمان, амма хӀокху заманахь болуш болу яхӀудаш, иудейш, فيدعون أنهم من نسل إسرائيل, цара шаьш Якъуб-пайхамаран тӀаьхьенах ду боху цара. وهم لذلك بنو إسرائيل, цундела шаьш бану Исраилаш ду боху цара. وهذا ادعاء منهم باطل. И санна йолу цара еш йолу, и бохуш долу нийса дац иза. Еврейш бу уьш, пайхамар Якъуб тӀаьхьенах бу уьш, как родство, но ва имане даьккхича, ИбрахӀим-пайхамарий я Якъуб-пайхамарий иудаизм юьйцуш хилла бац уьш, я христианство юьйцуш хилла бац уьш. Цундела и цӀа агӀо баьхкича цуьнан тӀаьхьенах хилар нийса дац. Шаьш иудейш долуш ма боху цара шаьш цуьнан тӀаьхьенах ду. فمعظمهم جاءوا من أجناس وأقوام آخرين. Делахь иудейша тайп-тайпана къаьмнаш ду цу юкъахь, не только евреи, еврейш боцуш дуккха бу иудейш юкъахь. Ӏарбой бу иудейш юкъахь. Еврейш юкъахь бусулба нах бу. تهودوا ودخلوا في اليهودية، ولا صلة نسبية تربطهم بإسرائيل عليه السلام. Уьш иудейш хилла цара и дин тӀелацар бахьана долуш. Амма Исраил-пайхамарца, Якъуб-пайхамарца доьзна хӀума дац церан. كما يدعي اليهود أنهم أبناء نبي الله إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Иштта вай хьалха билгалдаьккхира ИбрахӀим-пайхамар дийцар дуьйцучу хенахь, шаьш ИбрахӀим-пайхамар тӀаьхьенах ду олуш хилла цара. И аларх тера Якъубан тӀаьхьенах ду олуш бу уьш, делахь иза алар цара, важа алар ша дерриге нийса дац иза. إنهم بنو إسرائيل، بنو يعقوب. Церан истори Якъуб тӀера дӀайоллуш ю вай ма-аллара. Имане даьккхича, иудейш иманца связанный бац уьш. إن تاريخ بني إسرائيل يبدأ من يعقوب عليه السلام. Церан истори Якъуб тӀера дӀайоллуш ю, وصلتهم بإبراهيم كصلتهم بإسماعيل عليهم السلام. Церан ИбрахӀимца долуш долу связь ИсмаӀилца ерг ю-кх церан боху. أليس إسماعيل عما ليعقوب؟ ИсмаӀил мила ву? Деваша ву-кх. Якъубан деваша ву-кх иза. أليس هو شقيق أبيه إسحاق؟ Исхьакъан ваша ву и тӀаккха боху цо. فلماذا لا يجعلون تاريخه تاريخا لهم مع أنه عم لأبيهم؟ ТӀаккха цара ИбрахӀим хӀунда боху ИсмаӀилан я Исхьакъан тӀаьхьенах, хӀунда ца боху цара? Именно ИбрахӀим хӀунда аьлла цара боху цо. لو كانوا بني إبراهيم لبدأ تاريخهم من تاريخ إبراهيم، ولو كانوا بني إسحاق لبدأ تاريخهم من تاريخ إسحاق، ولو أنهم بنو إسرائيل أي بنو يعقوب فإن تاريخهم يبدأ من تاريخ يعقوب عليه السلام. Уьш Якъуб-пайхамаран кӀенташах, 12 кӀантах, 12 га ду-кх уьш церан, до кхечу аяташкахь кхин пайхамарш буьйцучу хенахь, до Муса-пайхамар даже вуьйцучу хенахь, цхьа 12 га ду-кх цигахь дуьйцуш долу, 12 шовда даьллера, 12-ра хиллера, 12 тайпа хиллера, 12 къабила бохуш, даимана 12 бу-кх уьш хьехош. Иштта царна хьабевллаш болу бану Исраилаш бу уьш боху. هذا من حيث الصلة التاريخية لهم بإسرائيل عليه السلام. Я иза исторический связь ю вай йийцича. التي لا تأخذ أبعادا أخرى، فما هي إلا صلة تاريخية فقط، ولا يربطهم بإسرائيل إلا هذا الخيط التاريخي السابق. Вай хӀинца дийцинарг ду-кх иза. وإسرائيل عليه السلام نبي كريم ومؤمن عظيم. Амма Исраил, яхӀудаш даима шайн харцонна тӀехь бу, амма Исраил иза пайхамар ву иза, комаьрша а волуш, муъмин ву иза, сийлахь а волуш. ولاؤه وبراؤه لله. Ай, АллахӀ Делан гергара нахах гергара стаг ву иза. кхечунах и дӀакъастар АллахӀ Делан дуьхьа долуш. فهو يوالي كل مؤمن مهما ابتعد عنه في النسب أو الزمان. Массо а муъмин цуьнан хьакъ долуш ву-кх иза боху, массо а муъмин. Мел чӀогӀа и гена ваьллехь заманехь, я мел чӀогӀа и гена ваьллехь цуьнан гергараллехь. ويتبرأ من كل كافر ولو كان من صلبه ونسله وذريته. Массо а керстагах цӀена ву-кх иза боху, шен, хӀокху цунах, шен гергара и валахь а, шех и хьаваьлла валахь а, керстагах цӀена ву массо а пайхамар, иштта ИбрахӀим, аьлча ИсмаӀил ву, аьлча Исраил, Якъуб. ولهذا نشهد أن إسرائيل عليه السلام بريء من هؤلاء اليهود. Цундела вай тоьшалла ма до хьуна и Якъуба и жуьгташах цӀена хилар. То есть церан царна цуьнан цхьа гергарло ца хилар. Доцца дийцча вай ИбрахӀим, аьлча Якъуби пайхамаре дийцар, цхьа краткое изложение вай йича. من خلال اعتمادنا للمصادر اليقينية الصحيحة الثابتة المتمثلة في الآيات الصريحة والأحاديث الصحيحة، فإننا نستطيع أن نلخص منها خلاصة حياة يعقوب عليه الصلاة والسلام боху. Вай деш долу аяташ тӀехьаьжча, вай деш долу хьадисашка хьаьвсича, ИбрахӀим аьлча Якъуб пайхамаре дийцар доцца алалур ду вайга боху. Вай доцца аьлча, Якъуб пайхамар мичахь вина ву? Мичахь ма дийцара вай? Палестинехь. Цигахь кхиъна ву иза. وكانت ولادته وطفولته في حياة جده إبراهيم عليه السلام. И дуьнен чу валар, и жима волчу хенахь ИбрахӀим пайхамар динний волуш хилла ду иза. ИбрахӀим пайхамар динний волуш, хӀунда аьлча вай кхаъ баьккхина элира Сарега, ИбрахӀим пайхамарега, Исхьакъцаний, цунна тӀаьхьа вогӀуш Якъубцаний аьлла. Исхьакъ воккхаллалц уьш баьхна элира вай, Якъуб пайхамар жима волуш хенахь, шен деда гина цуьнан. وأبناؤه الذكور 12 ولدا. Цуьнан кӀентий 12 кӀант ву цуьнан. Царах вайна вовшах верг мила ву элира вай? Юсуф пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Бисинчеран цӀераш ца хаьа вайна, исраилияташкахь бен. И Ӏачу хенахь, Палестинехь хиллехь, Ӏарна меттиг цуьнан гӀум аренашкахь, бедуинаш болу меттиг ю, бадву олу цунах, пустынный меттигашкахь Ӏийна ву иза. Иза мичара хиира вайна? Иза Юсуф пайхамар дийцар дуьйцучу цигахь яздина ду. يا أبت هذا تأويل رؤياي. Я шен дега боху цо, уьш Мисре дӀавигчу хенахь. Мисре дӀавигчу хенахь, хӀай сан да, хӀара суна гина долу гӀанна тидар иштта ду хьуна, боху цо. Гина долу гӀанна вай Юсуф пайхамар дийцар дуьйцучу хенахь дуьйцур ду вай. من قبل قد جعلها ربي حقا. АллахӀ Дала бакъдина дуьхьал даьккхина вайна иза, боху. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو, аьлла ду кхоккхахь. АллахӀ Дала дика дира шен, боху, ша сиджин, набахти чуьра, тюрьма чуьра араваьккхинчу хенахь, шу иза бадуера, гӀум аренашкара, пустынный месташкара хьадаллинчу хенахь аьлла. ХӀокху аято гойту вайна уьш цигахь Ӏаш хиллера, значит. Далил ду иза. Вай олуш долу хӀуманна далил хӀара ду. فيوسف عليه السلام يقرر صراحة أن الله جاء بأبويه وأخوته من البدو. ХӀокху билгал аьлла цо иза. ولا تقدم لنا الأحاديث الصحيحة تحديدا وبيانا لمنطقة البدو. Делахь а билгал долуш нийса хьадисашкахь деана а дац вайна, я аяташ билгал ца даьккхина вайна, и бадва мича меттехь хилла билгал. Точно цуьнан месторасположение, географический цуьнан расположение хӀокхахь хилла-кх аьлла. Делахь вайна Филистинехь хилли хаьа вайна, бадвахь хилли хаьа вайна, цуьнан северный сторона яра ле, южный агӀо яра ле, кхин яра иза. Иза вайна билгал ца даьккхина иза. فلعل يعقوب عليه السلام كان يسكن في هذه المنطقة مع أبنائه. بقي يعقوب عليه السلام مقيما مع أبنائه في منطقة البدو، وأثناء إقامته فيها وقعت أحداث قصة ابنه. И заманехь и волчу хенахь, Якъуб пайхамар, Ӏалайхиссалам, и вехачу хенахь, и царна дӀадоладелла ду цуьнан иза. И дийцар дуй, цуьнан хилла йолу истори, шен Юсуф пайхамарца хилла йолу истори, жима волчу хенахь дуьйна, цуьнан ван вайна. Якъуб-пайхамар собаре хиларрий, Якъуб-пайхамар цуьнан гуттар а дог дохаррий, гуттар а цуьнан лазам бинарг хӀун дара хьуна аьлча, и шена ямартло йина шен кӀентий хилар дара-кх. Шен вежарш ма хӀокхо нийсо ца лелайо аьлла. Шайна юкъахь нийсо ца лелайо цо аьлла. Делахь Якъуб-пайхамар муха яй, муха лелор яц нийсо. Царна шайн гергахь моьттина-кх иза. Алла, шайтӀано Ӏехийна-кх уьш. Алла, иза билгал доккху иза, Юсуф-пайхамар ша доккху иза билгал. И шайтӀо тхуна юкъахь къастийначу хенахь олий. Царна бехказло йоккху Юсуф-пайхамарс, бехке ца боккху цо уьш. Иза дукха чӀогӀа цунна гӀайгӀане хиларна, цунна сагаттарна Юсуф-пайхамар бӀаьрзе хилла. فابيضت عيناه وهو كظيم, وهو كظيم. БӀаьргаш кӀайделлера цуьнан аьлла, бӀаьрса дӀадаьлла хилла цуьнан иза. Цул совнаха и юха иза Мисре дӀабаханчу хенахь Юсуф-пайхамара шен коч яхьийтина, и коч тӀетесча юха са хьадеана цуьнан. Цхьа сахьихь дац и дийцар, исраилияташкахь деана дийцар ду иза. И Якъуб-пайхамаре аьллера аьлла: «Хьо хӀунда велхара цу кеппара, хӀокху чӀогӀа ахь са хӀунда гатдора?» Юсуф-пайхамар шега аьллачу хенахь, кхунна вовшах кхаьчча хенахь. Къематдийнахь, дуьнен чохь вай вовшах ца кхеттехьарий, къематдийнахь вовшах кхетар ма дара вай аьлла. ТӀаккха Якъуб-пайхамара цунна жоп деллера аьлла: «ХӀокху дуьнен чохь цхьа нийсачу новкъа тӀера дӀа а ваьлла, хьо тилавелла, кханалерчу къематдийнахь вай вовшех ца кхетарна кхоьруш, цундела вилхинера ша», аьлла, жоп деллера аьлла, иштта цхьа исраилияташкахь деана ду. Аллаху аӀлам, цунах сиххьат. Дин хӀун хилла Якъубан? А? ИбрахӀим-пайхамар долуш долу дин хилла. ИбрахӀим-пайхамар дин ислам. كان حنيفا مسلما аьлла. كل نبي جاء بالإسلام боху. Массо а пайхамар бусалба дин долуш веана боху. Делахь цигахь лууш долу ислам аьлча, бимаӀна Ӏам деана ду и боху. Цуьнан цхьа общий смысл ду исламан. БимаӀна хасс ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина массо а пайхамаршна могӀара тухуш, массо а деана долу жайнашна иза уьш завершать деш веана аьлла ду-кх. Цу кепара ислам дац кхайргахь дерг. Делахь бимаӀна Ӏамма АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехь ислам ду иза боху цо. ХӀинца вай и дуьйцу кху. إن الإسلام هو دين الأنبياء والمرسلين جميعا. Ислам дин массо а пайхамарийн, массо а элчанийн ши дин ду иза. فكل نبي جاء بالإسلام. Массо а пайхамар ислам долуш веана ву-кх иза. وطلب من قومه الدخول في الإسلام. Шен къомега массаьрга исламе дола аьлла амар дина ву-кх иза боху. وإحسان العبادة لله, цӀена АллахӀан Ӏибадат де аьлла цара массара. ولقد حرص القرآن أو حرص القرآن على تأكيد هذه الحقيقة. АллахӀа Къуръано чӀогӀа терго йина боху кхо. И чӀагӀо, то есть и бакъо, и нийсо вайна мелла а кхин тӀе чӀагӀъеш, терго йина-кх вайна боху цо. في حديثه عن إبراهيم وعن إسحاق ويعقوب ويوسف عليه الصلاة والسلام. ИбрахӀим-пайхамар вуьйцучу хенахь, Исхьакъ вуьйцучу хенахь, Якъуб-пайхамар вуьйцучу хенахь, Юсуф вуьйцучу хенахь, гуттар а чӀогӀа терго яйтина вайга боху. ويبدو, боху кхо шена хетарехь, أن السبب في ذلك هو إبطال مزاعم اليهود والنصارى. Бахьана хӀун ду, ицу меттехь АллахӀ Дала терго яйтар? И яхӀудаш буй, жуьгтий буй, иудейший, насарас бохуш долу хӀума дуй, шаьш ИбрахӀим-пайхамар тӀаьхьенах дай, Якъуб-пайхамар тӀаьхьенах дай бохуш долу хӀумаш дуй, من حيث الإيمان бохуш ду иза. И цара бохуш дерг нийса ца хиларна. ХӀунда аьлча уьш шайн христианский дин пропагандировать деш бу, а яхӀудаш шайн иудаизм пропагандировать деш бу уьш. Цхьа а ислам дуьйцуш вац уьш. Цундела и цара бохуш долу хӀума и бакъ доций хаийтархьама, именно ицу меттигехь чӀагӀо йина бу АллахӀ Дала. لقد جاءت آيات سورة البقرة الصريحة في تبرئة هؤلاء الأنبياء من تهمة اليهودية والنصرانية. Бакъара тӀера аяташ билгалдаьккхина-кх вайна иза маьӀнехь боху. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ИбрахӀим пайхамар вуьйцучу хенахь. إذ قال له ربه أسلم. أسلم, АллахӀ Далла муьтӀахь хила, исламе вола аьлча, قال أسلمت لرب العالمين, аьлла ИбрахӀим пайхамар. Цул тӀаьхьа кхидӀа: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب, боху. ИбрахӀима шен кӀентаршка весет дира боху ша лечу хенахь. ТӀенца весет дина цо иза? Юха ويعقوب аьлла, Якъуба тоже хӀокхахьа, юха фаӀил ву. Якъубас дира весет боху цо. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. ХӀай, сан кӀентий, шимме аьлла гу ду, ИбрахӀим пайхамарс аьлла шен кӀентаршка. Якъуб пайхамара аьлла шен кӀентаршка: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين, АллахӀ Дала дин хаьржина шуна. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون, аьлла. Шу бусулбанаш долуш бен лела, дала ма лелаш, ай, шаьш даллалц бусулбанаш долуш хилалаш, аьлла-кх. ИбрахӀим пайхамара аьлла шен берашка, Якъуб пайхамара аьлла шен берашка. Иштта кхидӀа ду хӀара аят: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون, аьлла, юха кхин тӀе чӀагӀонаш еш. Якъуба аьллачу хенахь, шен берашка ша дӀаваьлча хьанна Ӏибадат дийр ду аша? Хьан Делана, хьан дайший ИбрахӀимана, ИсмаӀилана, Исхьакъана, церий волуш волу, цхьаъ волуш волу АллахӀана Ӏибадат дийр ду оха, тхо цунна муьтӀахь ду-кх, тхо цунна бусулба ду-кх, боху цо. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون, аьлла хӀокхахь. تلك أمة قد خلت аьлча, иза кхарна тӀаьхьа богӀучаьрга бохуш ду. И уммат дӀадаьлла уммат ду иза, боху цо. Царна царна динарг ду, вайна вайна динарг ду. Цара динчуьнга шуьга хоттур долуш дац. Тахана хийла хеза вайна, цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, шул хьалха дӀабаханчара ма ца алара иза. Цара ма ца дора иза. Царна царна динарг ду, вайна вайна динарг ду. Вай, аса Дала Къуръан, Дала Делан Элчано ма боху нийса хилчахьана, дӀадолу иза. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. وقد تكلمنا, боху цо, عما يتعلق بإبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим пайхамар вай хьокъехь дерг дийцира вай, амма хӀокху аяташкахь Якъуб пайхамар хьокъехь дерг вай аьлча, إنها تقرر أن الإسلام هو دين يعقوب عليه السلام. Вайна хӀокхо билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Бусулба дин Якъуби дин хилар гойту хӀокхо, боху. ودين كل رسول, массо а пайхамарийн дин хилар. وكون دين يعقوب هو الإسلام لا يمنع أن تكون له شريعة خاصة. ИбрахӀим пайхамаран дин ислам дара аьлча, بمعنى عام бохуш ду вай, общий цуьнан маьӀна даьккхича, цуьнан шен шариӀат хила йиш яц бохург дац иза. Вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا». Массарна шуна шариӀат ду шуна, закон, минхӀаджа, цхьа неӀ бу шуна боху. Массо а пайхамарийн шен шариӀат хилла, дин цхьаъ хиллехь церан. Дала муьтӀахь болуш, Дела цхьаъ веш. ТӀаккха ИбрахӀим, Якъуб пайхамарийн шен шариӀат хилар мичахь хиира вайна? Цуьнан масал вай далича. Юуш йолу яа ма, цо ша-шена хьарам йинчохь, цул тӀаьхьа уже шариӀат ма хилий царна, узаконить дина хилла царна иза. Иштта ша дӀаволучу хенахь Якъуб пайхамара, суна дан кхуза ду аса элира ас ИбрахӀим цунах. Якъуб пайхамара, Ӏалайхиссалам, ша дӀаволучу хенахь шен берашка дина долу весет, бусулба хила аьлла весет дина цо. «ونحن له مسلمون» аьлла цара тӀелаьцна иза. ХӀокху тӀехь чекхдела хьуна вай. ДӀа Якъуб пайхамаре дийцар дӀадолу вай. Цул тӀаьхьа долуш дерг хӀун дийцар ду вай? Юсуф-пайхамаре дийцар ду. Иза жимма дехо дуьйцур ду вай, хӀунда аьлча цигахь вайна дийца, совца, пайда эца дуккха хӀумаш ду. Дала мукъалахь. Иза жимма дехо дуьйцур ду вай, хӀунда аьлча чекхдолу вай Якъуб-пайхамар, Дала диканца бекхам бойла ладогӀарна. والحمد لله رب العالمين.